Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikambya kita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Angel at taga Isabela. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Di makelak nga awan iti sidong ti amak, ket inaklaeng tinangisaksakad iti panagadal ko. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Angel. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Tangay awan matlaang maitultulong mo kada kami, Carlos. Nasaysayat nga agsinatalaangan. Pumanaw kan dito'y. Tadya kun kabailan abayadan ti abang tayo. Nanang, sa dino ay ti pagnaadan tayo. Awan mo't ngamin, Yoli. Apay mo't na napapanawan nak. Rumbang kumanga agsapol ka iti trabahom. Ngam nagsadot ka mat. Dinakpay amo at tulungan iti gastos. Nagrigat mo't agbirok iti trabaho. Gapo tasadot ka. Awan maanusam at trabaho. Yawid ko ni Angel ije probinsya. Ninanang timagbantay kan kwa na. Agistay inak iti trabaho. Makaammo kamatan iti biyag mo. Ngam, nanang, jak kaya timayada yung kada kayo. Aganos ka, anak ko. Gaputa marigatan akon iti gastos. Jakon ka ba ilan abayadan ti abang diti pagnanaudan tayo? Ngam, Yoli. Agsubli ka laeng kada kami. Inton at damasnop at trabaho mo. Nana, sa dino nga yan tinapanan ni tatang? Makaamumutan iti biyag na. Naumaakmutan asyak ti mang pakpakan iti amam. Dimot nga rod aggunay nga agsapol iti trabaho. Iso ti lalaki. Iso ti rumbang amang itakdar kadata. Saan kat asyak? Kasano nga ro ti panagadal ko? Sana bale, tabakasyon nyo mat ita. Iso nga i-transfer kan ijay Isabela. Sige ang arod, nanang. Ninanang pala ang tikadkadwam. Wan, nanang. Si kaman laengan ti pagdamagak apok. Tadimot makasauan na saya at ti inam. Anya tinapasama kaya. Nagsinakaden datatang nanang mau. Pinapanaw ni nanang ni tatang, apong. Apay mo't pinapanaw na. Awan nga min trabaho ni tatang. Sadot ka no. Anya. Marigatan ka no ni nanang iti gastos. Kahit gapoy ti dayta, nagsinadan. Saan nga umanugot ni tatang? Ngam ko na ni nanang. Agsubli ka no ni tatang. No adan tumasnob at trabaho na. Anya. Agsubli akon ije Bagyo, anak ko. Agsingsingpat ka kuma ditoy. Uy, nanang. Kaano nga di pa nagsubliyo ditoy? Agawid ak iti kinsenas kan katapusan. Sige nga rod, nanang. Orayag ti pa nagawid yo. Di mo baybay ang ti panagadal mo, ah? Uwan, nanang. Kumusta ti panagadal mo, apaw? Okay lang, matapong. Saan ka kadipay nga imawag ka nanang mo? Noan yan ti damag na iti amam. Saan ka numot ang nagpakpakita ka ni nanang, apong? Amangan no aging gaita. Awan pa'y trabaho na. Siguro, apong. Ay ngam. Sa dino nga tati pagnanaudan na ita no awan trabaho na. Amangan no adamam muna pakipagnanaudan na. Kasta nga ta, apong? Mabali na kasta, apok. No apay mo't ngamin asado ti amam. Saan nga agbirok iti trabaho na? No nga ta makabirok iti trabaho na. Agsublipay nga ta kada kami, apong? Daita ti saan tayo nga amo, apok. Urayan nyo ano agsublipay.
Nag-graduate ka niti high school, anak ko. Angem aging gaita, saan pa'y nagparik na ti amam. Ada na kay baga kanyak, nga adan ka denden na sa bali. Kat masikog pa'y kanon. Kasta ka di, nanang? Ti awanan bain nga amam. Imbes nga unaan na ti obligasyon na kan ka, nagaramid manin iti sa bali pa'y nga obligasyon na. Bayan nyo, nanang. Ang mga nudinan kaya tagsubli ka da tayo. Anya pa'y ngay. Aywan gayam, agkolehyo kan. Anya ti kayat mo nga alaan a kurso. Kayat ko kumati nursing, nanang. Day tapay ti may sa apang panunutag. Kayat ko ang makaadal ka, anak ko. Iso nga agabrodak. Anya? Naipagnakon dagiti papeles ko nga agabrod, anak ko. Ape, saan nyo nga yung bagbaga kanya? Para mutlaang kan ka daytoy, anak. Amumut asyak lang ti mangisaksakad iti panagadal mo. Maawatan ka, nanang. Katsapay ko tagan anad ka iti papanam. Wen, anak ko. Ken uray si ka. Kanahin ko mamut ti panaganad yo kan ni lolam. Kat pasensya amon, anak ko. Tadyak maatendaran to ti panaggraduar mo iti high school. Ngamin, dandanin ti flight ko. Graduation mo gaya man inton bikat, apaw. O na pong. Agraduarak iti high school. Ngam, awan ni nanang. Ano sam asyak ti kaduam, apaw. Taamumot. Kapanlaang ni nanang mo ijay abroad. Okay lang matkit di kanyak. Ada kayo ti kaduak, apong. Ngam, masayangan naklaang. Tas saan ang maimatangan ni nanang ti panagraduar ko. I-video talaangan ti panagmartyam. Taisen taken nanang mo. Uwan apong, kastalaangan taramidan ta. Hello, nanang. Nabuyayo ka di matlaang di insen ko kada kayo? Wen, anak ko. Ay na, makasangit akpay amang buya. Pasensya kan, anak, Tawanak, idi naggraduar ka. Maawatak mat, nanang. Amo kasagsaganaan nyo ti panagadal ko. Pulos mat ngamin nga awan namnamaag iti amam. Awan man lati ko na ako mustaan na ka. Wano ikan na ka iti suporta. Mga no talaga nga awan maitid na. Ti kunam kit di, talaga asadot ti amam. Sana bali, nanang. Tano makalpasak iti panagadal ko. Siyak to matan ti makaammo kada kayo. Sumardeng kayon ngagtrabaho. Agyaman hak, anak. Ngem aging ga akabaelak ti agtrabaho. Sa anak asumardeng nga agtrabaho. Alangarod, nanang. Agina na kayon. Ammo ka nabambanog kayo iti trabaho. Kablaawan ka iti panagturpos mo iti kolehiyo, apo. Agyaman na, kapong. Agyaman na kadagiti amin at tulong yu kanya. Awan anyaman na, apo. Sapay ko mata makasambot ni nanang ita graduation ko, apong. Di kagdanag, apo. Sambutan na dayjay ta isutimbagan na. Addan dayjay madamdama. Anak ko. Ha? Congratulations! Nanang! Ano, anak ko. Kailiw ka una yan. Oray siyakmat, nanang. Imbaglakit din ta nakasambot kayo. Tangay adda kamutan anak ko. Sikan timang imarcha iti anak mo. Wananan. Kat agyaman nakmat kada kayo. Agyaman na kiti panangay aywan nyo iti anak ko. Awan anyaman na anak ko. Apo ko ni Angel.
Itata nakastira ka kun iti trabaho, nanang. Agsubli kayo kadi pa iti abroad. Saanen, anak ko? Kaya't kamutan ang makadan na. Kan may sa, bumaketak mutan. Nasaya at matngarod no kasta. Siya kun di makaammo kada kayo, nanang. Awan ti pagdanagam kanyak, anak ko. Uray kaskasano, at damot basit urnong ko. Kat agpatakderak iti uray basit lang ang negosyo. Narigat mo't naawan ar-aramida. Sige, nanang. Da kayo ti makaammo. Tatang, da kayo kadidaytan? Angel, sika ka din dayta, anak ko. Uwan, tatang. Dituyak nagtrabaho. Da kayo, anya ti aramido nyo dito ospital? Ay, nagpa-check upak, anak. Kanayon nga min agsakit ti tel-tel ko. Ikat, nalpas ka din ti check up yo? Wen, kumusta ka matan? May sa kagaya mo na nurse, anak. Uwan, tatang. Da kayo ngay. Kumusta kayo matan? Manipod pinapanaw na kayo ni nanang. Saan kayo mutin ang nagsubsubli kada kami? Agsipod ta mabainak matan kininanang mo. Kan nakabiro kak iti may kadwa pamilyak. At dadwa kakabsat mo, Angel. Pasensyakan, no saan ka natulungan. Permimot nga mintirigat ti panagbiag mi. Kaya't ko ang makita dagiti kakabsat ko, tatang. Mabalin ka di ang maamamok ida? Apay kit din na saan, anak. Sige nga ro, tatang. Yam-amu yun to kanyak dagiti kakabsat ko. Isuda da Philip kan Mika, Angel. Dagiti kakabsat mo. Philip, isu ni manang mo nga Angel. Maragsakan na ka makaamam mo kada kayo kakabsat ko. Maragsakan kami mo't amakamamukin ka, manang. Nagpintas gayam ti inauna akabsat mi. Nurse kagaya manang. Amom, kaya't kumatagbalin a nurse. Ngam ko na ni tatang, awan ka no ti pag-eskwela mi. Amumat anarigat lang ti panagbiag tayo, anak ko. Oo, dag working student tatang. At damot dagiti pagadalan nga awan tuition fee na. Ura siyak matatang. Kaya't ko ti makadal. Isong agtrabaho ak. Agurnungak iti usarak nga agadal. Talaga ka di adesidido kayo ang makaadal? Un amanang, kaya't ko tagbalin akaskan ka. Ura siyak mat, manang. Ay titi kaya't ko akurso. Ala, no lakit di lalaingan nyo, tulungan kayo iti panagadalyo. Saanen, Angel, anak. Ang mga noad na may bagati inam no maamuan na. Saan mat siguro adakas at tulungak dagiti kakabsat ko, tatang. Basta ikari kada kayo, Philip, Mika. Tulungan kayo tapno makaadal kayo. Kaya't nasawen. Saan aday ito iti maudi apa nagkikita tayo, manang? Agkikita tayo tumanan? Ita, tanam mo kayon. Kanayon tayon nga kikita. Yes, kaya't kamat akanayon na makita manang Angel. Basta singsingpot kayo, ha? Kan, lalaingan nyo ti agadan. Agpadaan na nga to ti grades mi, manang. Very good. Nanang, ada ibagak kada kayo. Anya dayta, anak ko. Amoyo, nakitak ni tatang iti ospital. Ket, anya ko maita. Awan, ibagbagak lang kada kayo. Anya ti araramidan na ijay. Napan nagpa-check up. Ket, nagsarita kayo? Wen, nanang. Kat, inyam amo na kanyak ti dua kakabsat ko. Kasta. Amo yun, nanang. Nagrigat ti ada akabibiyag da. Kaya't dagiti kakabsat ko ti makaadal. Ngam awan ka no pagadal da. Saan mo nga ibaga at dulungam ida? Dayta nga ro ti plano, nanang. Saan ang mabalin, Angel?
pulos adi na ka natulungan ti amam. Agmay may saak anang isakad iti panagadal mo. Ita, pagadalem dagiti putot na iti sabali a babae. Ngam, nanang, kakabsat ko latta ida. Uray pay. Siyak ti nagrigrigat anang papaadalkan ka. Amok dayta, nanang. Katutang ko dayta kada kayo adyak pulos mabayadan. Saan ko amalipatan dayta? No di mo kaya't aguraan ka. Saan mo nga ituloy dayta a planom? Anya? Apong, da kayo man ti pagdamagak? Madi ka di ti kasjay nga aramidak? No siya kamay sa apok. Awan dakes na ano tulungam ida. Takakabsat mula ka nga rod ida. Ngam no ti inam. Nasakit inakam na. Tadi namat kapkapin ano dagiti tulungam. Kaya't ko tulungan dagiti kakabsat ko, apong. Nalaing day ti pagadalan. Kaya't dalaunay ti makaadal. Nga oray saan nga umanugot tinam. Saan ko kadi apakabasulan? No ilimod ko ida atulungan, apong? No nasaya at lakit de intensyon mo at tumulong. Saan mo mat nga ta apakabasulan, apo? Gagangay laeng agsakit tinakam tinam. Tagmay may sakit nga road anang paadalkan ka. Jakmat malipatan dayta, apong. Tumulong ka. Ngam saan mo aliplipatan ti obligasyon mo iti inam. Isulat ta ti pangpangrunam. Ta isukat nga road tinang paadalkan ka. Uwan, apong. Kat agyamanak, tamaawatan dak. Saan mo lataan nga ipakaam mo iti inam at tulungam dagiti kakabsat mo. Tapno saan nga agsakit tinakam na. Uwan, apong. Aging ita, tultulungak dagiti kakabsat ko, Mr. Lonely. Saan nga ammo ni nanang daytoy? Tuy pagayam mo, Angel. Agyaman pagayam Angel, iti daytoy apakasaritaam. Awan mat siguro ti dakes na, nutulungam ida, takakabsat mo ket nga rod ida. Makunak nga daan ka iti nasayat a panagpuspuso. Ket liklikam latan, ti makaited iti pagsakitan ti nakam ti inam. Gapo ta utang mo kenkwa na ti amin, nga addaken ka ita. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged di tinagan nga Angel at taga Isabela. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit, ken musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.